بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Semangat seddi jamaah di. Pada le'pa napura manre wenni ro. Alhamdulillah. Ini sudah pertanda ceramah kita panjang ini. Engka wai pasadiangi pacceramae, biasana malampe-lampe ceramah itu. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sining tomatoa malebbiku enrengnge sulessurekku, insya Allah rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Narekko engka siddi pejabat hadir, de uteppui asetta atau engkagai Pak Desa, de uteppui asetta atau engkaga Pak Camat, insya Allah amoto de uteppui asetta mamuarei de to nakurangi rasa hormatku lo ridi maneng. Para jamaah yang insya Allah mudah-mudahan kita senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, to sukkuru maraja lo ri sese araja akuasangenna Puang Allahu Ta'ala. Puang patabbollo-bolloangngi pammasena lo rikkeng idi maneng atanna. Nato pada engkaki sipasilennerengngi pakkasiwiang sempajang berejama mangngaribitta. Insya Allah ilanjutkangngi sempajang berejama isyata dengan diisi pengajian seperti ini, alhamdulillah. Nasaba iyatu idi rupa tauwe, Pak Bu, sitinajani dan wajib kita bersyukur atas segala nikmat diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allahu Ta'ala ri Quran malebbi'na, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko meloki bilangngi siaga ega pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala, la tuhsuha, de yulle bilangngi. Mappammula onna moto tinrota, sampe matinrota simatu, dega mulle bilangngi seddie rupa tau makkeda siagani pappenyameng nelekki Puang Allahu Ta'ala. Sampai makkekkue, Pak Bu, canggih manenni wita alae makkekkue. Weddinni yita sulessuretta ri saliwenna wanua Mattombong, ri saliweng wanua Cengkong, atau ri saliweng wanua Penrang. Di luar negeri pun kita bisa lihat saudara kita, saking cangginna makkekkue alae. Engka nayasengnge HP Android, engka nayaseng video call, PC. Nayitani tappana sulessuretta ri saliwenna wanuata. Nulle biasa maneng moki kapang, Pak Budi? Iya, mapvideo call, saking cangginna gagae makkekkue. Tapi lettu makkekkue, Pak Bu, de'gaga pa seddi profesor, de'topaga seddi peneliti untuk bisa menciptakan satu alat, wedding bilangngi siagani iyaro ega pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala nawerekki tuo ri lebo'na iye lino. De'gaga palana, Pak. Bahkan saking cangginna teknologi ko Jepang, de'gaga mullei makkebbua siddi ale makkeda siagani ro pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala nawerekki idi iye tu linoe. De'gaga, Pak. Bahkan amo engka iyaro alae, Pak Bu, yakinga makkeda de'pa nalettu siaga iyaro pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala, masolanni iyaro alae. Nasaba Puang Allahu Ta'ala metto paui ri Quran malebbi'e, "La tuhsuha," de'gaga mulle bilangngi. Oleh karena itu, Pak Bu, agi-agi kajajian ri gulilitta, agi-agi kajajian ri atuo-tuongetta, enta mappakaseleng-seleng, enta amatengekki, enta mappakkario-rio, tuli engkaki mappoji-poji maraja sukkuru lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nekiya idi eto sukkurue, insya Allah natambaingki tu pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Oleh karena itu, di awal ceramah saya ini, saya mengajak para jamaah untuk membuktikan rasa syukur kita, minimal pada engkaki mulle pau yasengnge kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Makkutoparo, Pak, Bu, salawat nennia pappassalama masse lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yero Nabitta, Pak, Bu, engka jancinna lao ri idi maneng umma'na. Nyameppa idi nasaba Nabitta janciki. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri haddese'na, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa ri iya, insya Allah lolongengngi syafaatku. Yero yasengnge syafaat, Pak, Bu, bantuan, yarega pertolongan langsung pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko engka moki tuli massalawa, insya Allah ilolongengngi tu syafaatna Nabitta, ilolongengngi tu bantuan pertolongan dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyameppa narekko engka pertolongan pole Nabitta. Pertanyaanna, Ibu, Pak, narekko engka bantuan nerekki pamarintata, mariokiga atau misalkan masarakiga? Tentu jawabannya mario, marennuki, betul? Iya. Magapa narekko ye bantuangnge pole langsung Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan syarat, seddimi syara'na, iyanaritu ipamegai salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalawaki. Ri lalenna sesso siwenni magamuni hade yulle massalawae. Insya Allah kita tingkatkan. Bagaimana misalkan de yulle lalenna sesso siwenni wekka 10, ya paggenne moi wekka 100. Ya. De yulle paggenne wekka 100 pale, tambai sisengngi, paggennei 1000. Insya Allah, mudah-mudahan ilolongeng toi syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu, Pak, Bu, makanja kapa ku massalawaki ye cinampe. Di, sama-sama kita bersalawat, ada salawat Jibril. Insya Allah, mudah-mudahan barakka salawatta matu ye, engka manenni napatarakka Puang Allahu Ta'ala derajata. Engka maneng iyaro punnai lasa, insya Allah, mamuare iyelengngi kesembuhan. Amin. Mamuare engkai megai urusanna, napalomongekki Puang Allahu Ta'ala sininna urusatta yekko lino. Amin ya rabbal alamin. Mari kita bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Manyameng pappeneddingngi, Pak. Apalagi ku irasakan laleng batitta, Masya Allah. Mudah-mudahan kita insya Allah bisa bermimpi bertemu dengan Rasulullah dan kita bisa hidup di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri wettu mabbarakkae engka tellu melo upaletturekki. Ye idi rupa tauwe, Pak, Bu, engka to tellu ye tuli isappa. Bahkan de'na makkeda to kasiasi, to sogi, to engka jabatan dan lain sebagainya, tuli nasappa ye tellue sewwa-sewwa. Yang pertama idi ye rupa tauwe, Pak, Bu, engkani tu tuli sappa yasengnge anyameng-nyamengeng. Kesenangan yang sempurna hidup di dunia ini, meloki bahagia sempurna okko lino. De' tu gaga kapang, Pak, Bu, jamaah di sini makkeda meloki masessa tuo-tuongetta, betul? Iya lagi ko itanai ka ustaz, meloki ga manyameng atuo-tuongetta, pasti saya mengatakan meloka manyameng. Nasaba melo maneng tauwe, Pak, sa'idun fid dunya, melo maneng tauwe bahagia okko lino. Wa sa'idun fil akhirah, lebbi pa melo toki bahagia okko akhirat. Tapi sitongeng-tongenna, Pak, Bu, parellu irisseng. Iyaro anyameng-nyamengnge parellu irisseng narampe seddie riwaya. Nabi, apa, Puang Allahu Ta'ala napancaji ero anyameng-nyamengnge 100%. 100% napancaji pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala. Naekiya parellu irisseng, seddimi persen napaturung ko lebo'na ye linoe. Siddimi persen, Pak, napaturung ko lebo'na ye linoe. Iye maneng naro yang maneng-maneng. Enta to matoa, enta anana, enta to solleng, enta to kapere, engka manenni nanikmati yero seddie bawang persen, yenaro ipake lo galungnge, yenaro ipake manre, yenaro ipake majjama. Semuanya itu 1% ji napaturung Puang Allahu Ta'ala ko yero lebo'na linoe. Namun mencaji pertanyaan, kenroi pale nataro yero Puang Allahu Ta'ala 99%? Yero 99%, Pak, Bu, nataro Puang Allahu Ta'ala okko ahera yarega okko suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Coba ni gare tabayangke makkeda, "Oh, seddimi pale persen napaturung Puang Allahu Ta'ala, maka nyamenna." Apalagi ko botting paru. Iya, yero bawang, Pak, siddi muto persen yero yang maneng-manengi. De'na makkeda selleng togi, tania togi selleng, semua kita nikmati 1% itu. Yenaro makkedai ri laleng kandunganna basmalae, Pak, Bu. Makkedai ri laleng akorangnge, "Bismillahirrahmanirrahim." Nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, Puang masero makkamase ri lebo'na ye lino, nennia Puang masero makkamase ri ahera, khusus untuk to mateppe'e lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi, yero basmalae tabbage dua yasenna Puang Allahu Ta'ala. Engka Ar-Rahmanna Puang Allahu Ta'ala, engka to Ar-Rahimna Puang Allahu Ta'ala. Yenaro, Pak, Bu, Ar-Rahmanna Puang Allahu Ta'ala, semuanya diperuntukkan kita semua yang hidup di dunia ini. De'na makkita status, pangkat, jabatan, tidak melihat apa agamanya kita. De'na ite Puang Allahu Ta'ala aga jama-jamatta. Nalemmanaki Puang Allahu Ta'ala Ar-Rahmanna. Bahkan to makuttue massempajang, neletto Puang Allahu Ta'ala Ar-Rahmanna. Di tongkai mappigau maksiat juga diberikan rahmannya Allah. Jadi aja mo, Pak, Bu, tasela makkeda maga nengka yero bali bolaku makuttu massempajang, de nengka wite lo mabbere jama, menre lettoha dallena. Pura si melli oto mabbangun si, apa, rumah walet. Betul? Ya, biasa tu makkita matai makkoro. Engka moka iya kasi tuli mattahajju, engka moka tuli massempajang. Mapa nengka kasi de toha namelo menre dalleku. Kita kadang begitu, Pak, berpikirnya. Padahal memang itu sudah ketentuannya Allah, Ar-Rahmannya, semua kita punya hak. Selleng togi, kapere togi, semua diberikan itu Ar-Rahmannya Allah. Engka maneng, to makuttue massempajang diberikan juga Ar-Rahmannya Allah. Tapi idi iye ko narekko sellekki, engka tu yasengnge, Pak, Bu, napanciki Puang Allahu Ta'ala. Di, pade makuttuki massempajang, pade napenre to dalleta Puang Allah Ta'ala, napanciki sebenarnya itu. Yenaro yasengnge lasa, lasa istidraj. Yasengnge lasa istidraj, yenaro napanciki Puang Allah Ta'ala, pade napenre pappidalleta makkeda, magamoi tau iku penre dallena, tette'ga kasi makkoro sipa-sipa'na makuttu massempajang atau maga. Dan itu akan menjadi sebagai musibah bagi dia. Nasaba magi, Pak, Bu? Ye po idi ye to mateppe ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Ya, yenatu natabbage dua, Ar-Rahman siba Ar-Rahim. Idi ye to mateppe elo ri Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah, ilolongeng toni Ar-Rahmanna Puang Allah Ta'ala, ilolongeng toni Ar-Rahimna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba iyaro Ar-Rahimna kasih sayangna Puang Allahu Ta'ala, Ar-Rahimna khusus mi okko ahera. Untuk siapa? Untuk to mateppe'e, to bertakwa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi narekko iyaro matu engkai makuttu biasa massempajang menre dalle'na, yele memenni okko lino. Tetapi belum tentu dia bisa dapatkan Ar-Rahimnya, kasih sayangnya, pammasena Puang Allahu Ta'ala okko surugana. Insya Allah mamuare idi maneng ye, ilolongeng toni Ar-Rahmanna Puang Allah Ta'ala okko lino, lebbi pa ilolongeng toi matti Ar-Rahimna, kasih sayangna, pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bahkan makkekkoe, Pak, narekko meloki tu manyameng, iye okko lino irisseng makkeda onrottami mappigau, yarega onrottami bekerja untuk mencari nafkah, untuk mencari bekal kita menuju kepada Allah. Makkeda itu Puang Allahu Ta'ala, narekko meloki manyameng, "Innal abrara lafi na'im." Sitongeng-tongenna to engkae mappigau deceng, tuli engkae mappigau amala saleh, insya Allah dia akan merasakan kenikmatan yang luar biasa, yakni suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jadi, iyatu engkae biasa, Pak, tauwe mangkatu menre dalle'na na de' nengka namassempajang. Ar-Rahmanna mi Puang Allah Ta'ala nalolongeng, tapi belum tentu nalolongengngi Ar-Rahimna Puang Allahu Ta'ala. Iyanaro, Pak, pertama tuli isappa, melo manengngi rupa tauwe manyameng, melo manengngi rupa tauwe bahagia okko lino, tapi sitongeng-tongenna anyameng-nyamengnge hakikinna engke ko suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Untuk siapa? Untuk orang yang beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang senantiasa melakukan amalan kebajikan, amalan-amalan saleh. Mudah-mudahan idi maneng termasuk engka umur napinrekki Puang Allahu Ta'ala, ipamegai pakkasiwiatta lao ri Puangnge, ipamegai amala-amala salehta, sarekkuammengngi ilolongeng toi la fi na'im, kenikmatan yang sangat luar biasa, yakni suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Itu yang pertama, Pak. Nappi siddi ubahas, tette 7 ni lewat 5 menne. Ya, insya Allah. De' to, Pak. Nasaba dua mani. Yang terakhir nanti ada juga tanya jawab di. Iya, insya Allah, mudah-mudahan tapassedia memang ni pakkutanata, Pak, Bu. Insya Allah, mudah-mudahan masih ada waktu. Ya, selanjutnya yang kedua, Pak, Bu. Ya, idi rupa tauwe tuli isappa to yasengnge alebbireng ri abbatirengnge. Amo iya, Pak, sebagai ustaz, pasti melo manekki malebbi ri abbatiretta, melo manekki dipandang mulia, melo manekki ihormati, melo manekki ihargai. Tapi mega to tau, Pak, makkekkoe melo ihargai, maka melo ipakaraja, tapi de' toha nissengngi pakaraja padanna to rupa tau. Betul. Maega to melo ihormati, tapi de' nissengngi hormati toi to laingnge. Iya, tapi ini, Pak, narekko meloki sappai alebbirengnge, abbatiretta, mau kita mencari kemuliaan, boleh. Dengan pangkat dan jabatan kita mungkin nahormatiki. Di, maega dui'ta nahormatiki tolinoe. Tapi sebenarna, Pak, tau paling malebbi ri sesena Puang Allahu Ta'ala, makkedai Puang Allahu Ta'ala ri Korang malebbi'na, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sitongeng-tongenna to malebbi'e ri sesena Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu to engkae mitau lao ri Puangnge. Mitau de' namakkeda ita setaggai tappana Puang Allahu Ta'ala. Tapi mitauki, nasaba mitauki narekko de' tamassempajang, mitauki narekko de' tamappuasa, mitauki ri Puang Allah Ta'ala narekko de' tapigau'i surona Puang Allahu Ta'ala, de' tapigau'i parentana Puang Allahu Ta'ala. Iyanaro yaseng, Pak, narekko engkani mitau ri Puang Allahu Ta'ala, maka kemuliaan alebbireng ripunnai ri sesena Puang Allah Ta'ala matanre to yappunnai. Jadi tergantung bawang, Pak, ketakwaanta. Narekko matanre tau'ta lao ri Puang Allahu Ta'ala, matanre toi alebbireng ripunnai ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Tapi narekko makurangngi tau'ta, di, mabbangngi tauwe okko masiji'e, de' nengka naterketu hatitta untuk lao mai mabbere jama massempajang. Berarti makurang toi tu alebbireng yappunnai ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Makurang toi penghormatanna Puang Allahu Ta'ala ri idi. Maka tentu narekko meloki malebbi ri sesena Puang Allahu Ta'ala, idi mani nonroi. Tergantung dari nilai ketakwaan kita, tergantung lao ri tau'ta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Terutama ye, Pak, Bu, yasengnge alebbireng ri sesena Puang Allahu Ta'ala, terutama engke ri laleng sempajangnge. Engke ri laleng engkata idi iye rupa tauwe patettongngi allirinna agamata, nasaba okko memenni he alebbireng nappunnai rupa tauwe. Nasaba naita tu Puang Allahu Ta'ala. Nulle kapang narekko laleng masiji'e ye, Pak, Bu, engka pejabat atau engka jabatan yang kita miliki, tapi Puang Allahu Ta'ala ketika masuk dalam masjid ini sama di hadapan Allah, de' gaga lainna iye idi maneng rupa tauwe, tapi yang membedakan kita adalah teppe'ta siba tau'ta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Tapi maka, Pak, sukkuruki maraja narekko engka nalebbireng yappunnai okko lino nasaba pangkat jabatan yang kita miliki. Tapi lebbi sukkuru toki narekko tuli engka mutoki marajji massempajang, engka moki tuli pigau'i surona Puang Allahu Ta'ala, maka kemuliaan kita dapatkan di dunia dan juga bisa kita dapatkan kemuliaan itu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama onna wasengnge engkaki patettongngi allirinna agamata yasengnge sempajang, nasaba okkoniro kandunganna alebbiretta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba pa yasengnge tu patettongngi allirinna agamata. De namakkeda anakna ipetta yanu, anakna arung yanu, anakna Pak Bupati. Ketika sudah perintah salat, semuanya kita diwajibkan untuk melaksanakan salat lima waktu. Nasaba maega tau, Pak, matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala massesse kale. Massesse kale, Pak, Bu. Ketika nanti sudah kembali kepada Allah, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ma salakakum fi saqar?" Apa penyebabnya engkau masuk neraka sakar? Aga tu passabarennu tu mennang mattama okko neraka sakar? Mappebalini yero tongke laleng neraka sakar, "Qalu lam nakum minal musallin." Ri wettukku tuo ri lebo'na ye lino kasi, de nengka wassempajang, de nengka wappigau amala saleh, de nengka upakessingi sumpung loloku padakku rupa tau. Nengka massibacci-bacci, sibombe-bombe, nappa massesse kale ketika dia sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalanjut si pemeng ayatna Puang Allahu Ta'ala, "Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir." Mereka hanya bisa berandai-andai. Yero bawa wedding napau makkeda bennengnge, bennengngero, bennengnge wettukku tuo ri lebo'na ye lino kasi. Engka moka lo mengkalinga ada pangngaja'na Korang malebbi'ta. Engka moka mengkalinga ada pangngaja'na ulamata, ustazta maccarama. Engka moka lo mabbere jama ku masijie. Engka moka patettongi allirinna agama yasengnge sempajang. Tengngengka na okko neraka sakar, agapi, Pak, Bu, nappa massesse kale. Ketika kita sudah kembali kepada Allah, ipattamani ko neraka sakar, nappa massesse kale, Pak, Bu. Engka tu ri laleng ayatna Puang Allahu Ta'ala di Quran surah As-Sajadah ayat 12. Yero to madosae, Pak, ipitemmetto ri Puang Allahu Ta'ala onroanna. ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Lihatlah para pendosa nanti, Pak, Bu, yero tongkai megai dosana. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim. Dia hanya bisa menundukkan kepalana, napacennunnu mani bawang, Pak, ulunna. Nappa mappol ri Puang Allahu Ta'ala, "Rabbana, we Puakku, absarna, makkitani matakku iyatu engkai paccalla mupitakka, Puang. Makkitani, Pak, saya saksikan mata saya ini." Setelah itu makkedasi, "Wa sami'na, engkana maringkalinga, Puang, iyatu engkai paccallammu paringkalingangekka." Nappani makkeda maneng kasi ketika sudah diperlihatkan iyaro maneng sininna onrong-onronna to madosae, Pak, Bu, nappani makkeda, "Ya Allah, farji'na na'mal salihan, we Puang, palisuka okko lino, melo na massempajang, Puang. Palisuka okko lino, Puang, melo na siaddampeng-dampeng padakku rupa tau, Puang. Palisuka okko lino, nappaka melo mabbere jama, Puang." Ketika kita sudah kembali kepada Allah, mustahil Allah akan kembalikan kita di dunia ini, Pak, Bu. Amo tu millauki makkeda, "We Puang, sesso mua kasi palisuka okko lino, meloka pigau deceng." Mustahil, Pak. Makkeda gaki, aja ta makkeda sessomu, sijang. Mustahil Allah akan kembalikan kita di dunia ini, Pak, Bu. Aja ta makkeda sijang, siddi menne, bahkan 1 detik kita minta kepada Allah, "Farji'na na'mal salihan." We Puang, palisuka, meloka mappigau deceng. Mustahil Allah akan kembalikan kita di dunia ini. Maka engka kasi naleki kesempatan Puang Allahu Ta'ala. Naleki adisingeng Puang Allahu Ta'ala. Mari kita pergunakan waktu ini untuk senantiasa pakessingi pakkasiwiatta, pamegai ibadata, sarekkuammengngi insya Allah ilolongengngi alebbireng ri lino, ilolongeng toi alebbireng ri sesena Puang Allahu Ta'ala, nasaba engkaki mitau, engkaki bertakwa dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji idi ye, Pak, Bu, sukkuruki engka upa kesempatan naleki Puang Allahu Ta'ala untuk senantiasa bagaimana meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai okkopi esso ri monri massesse kale. Sebelum massesse kale ki, ajaklah tetangga-tetangga kita untuk pergi berjamaah di masjid ini, untuk melaksanakan salat lima waktu. Ajak tetangga kita, Pak, Bu. Ajak. Engka ki seddampe-dampe nasaba jangan sampai nanti kita menyesal di hadapan Allah. Maka tentu narekko meloki punnai alebbireng ri sesena Puang Allah Ta'ala, kuncinya tadi itu bagaimana kita menjadi orang yang bertakwa, bagaimana tuli engkaki turusi parentana Puang Allah Ta'ala, niniriwi sining anu pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Iyaro yang kedua, Pak, isappa rupa tauwe, nasappa rupa tauwe alebbireng ri abbatirengnge, nekiya terkadang de' nalolongengngi, nasaba alebbireng okkomi lino nappunnai, tapi belum tentu malebbi ri sesena Puangnge, nasaba magi de' nengka napigau'i surona Puang Allahu Ta'ala, tapi lebbi pakessinna narekko engkani bertakwa, nengka to jabatan pangkat yang kita miliki, dua-duanya alebbireng yappunnai. Malebbiki okko lino, nahormatiki tauwe nasaba engka pangkat jabatan, engka kekayaan yang kita miliki, tapi alhamdulillah, malebbi tokki ri sesena Puang Allahu Ta'ala, nasaba engka tokki tuli pigau'i sininna naparentang Puang Allahu Ta'ala, niniri sining anu napappesangkang Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah, to makkue, Pak, malebbi ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga, Pak, selanjutnya yang ketiga, iya idi rupa tauwe, isappai riasengnge asennangeng. Isappai riasennangeng, entah asennangeng ri waramparangnge atau asennangeng ri pangkat jabatan kita. De' tu gaga kapang rupa tauwe de' namelo masennang atinna. Ibu, Ibu, pasti meloki masennang atitta di? Iya, pasti. Bapak juga pasti mau senang hatinya juga. Betul? Iya. Engka paggoncinna, Pak. Iya. Sebelum saya kasih tauki kuncinya, iya. Iyaro asennangengnge ri waramparangnge sebenarnya tidak menjamin, Pak, Bu. Jabatan juga tidak menjamin. Nasaba mega makkekkue, Pak, pejabat nulle mangngoto dinas, tapi mannawa-nawa tu atinna. Makkeda magani misalkan matu ko paja na mancaji pejabat. Ye oto kijangnge makessi wola, tapi masara atinna, Pak, nasaba narekko engka wettunna selesai jadi pejabat, belum tentu lagi bisa menaiki atau mengendarai mobil yang mewah itu. Betul? Iya, Pak. Belum tentu. Jabatan itu ada masanya. Ya, ketika itu selalu mannawa-nawa atinna, mega si waramparanna, mannawa-nawa si. Ya. Dan itu tidak menjadi jaminan. Makana ye cocok naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laisal ghina an kasratil ardi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Tania riasengnge to sogi nasaba maega aga-aga waramparanna, Pak, Bu. Nekiya yasengnge to sogi nasaba engke atinna, engke atinna sogi, sogi watakkale yasengnge. Sogi watakkale. Manengka watakkalena sogi, engke atinna tuli mappasikua lao ri Puang Allahu Ta'ala. Aga yaseng mappasikua atinna lao ri Puang Allahu Ta'ala? Engke atinna tuli maringerrang massikkiri, mangoloangngi atinna maringerrang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi iyaro kuncinna, Pak, Bu, narekko meloki masennang, pamegai sikkirita, pamegai paringeratta lao ri Puang Allahu Ta'ala, nasaba Puang Allahu Ta'ala rialeppawi ri laleng Quran malebbi'na. "Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub." Hanya dengan mengingat kepada Allah, tatmainnul qulub, iya atitta mancaji matenna, mancaji masenna, Pak, Bu. Coba ni gare okko massikkiri kita pattemmu-temmui ri laleng atitta. Maka kessi pappenedditta, Pak, maka nyameng kininnawata. Aja na namegapi masalata, nappaki massikkiri. Aja na matu mega inretta, nappaki mallau ri Puang Allahu Ta'ala. Di saat dimanapun kita pamegai sikkiritta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba pura mettoni tu naparentang Puang Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Eh, sininna to mateppe'e, berzikirlah kepada Allah, aringngerrakko ri Puang Allahu Ta'ala, dzikran katsira, dengan zikir yang sebanyak-banyaknya. Pamegai mettoni paringngeratta lao ri Puang Allahu Ta'ala, yusabbihuhu bukratan wa asila, dan bertasbihlah pada saat waktu petang atau waktu subuh hari. Ya, narekko subui, pamegai sikkirita, amoto mapettang yarega mawennini, pamegai toi sikkirita, nasaba yero parenta pole Puang Allahu Ta'ala. Atitta masennang, Pak, Bu, insya Allah. Iya, engkani tu de' nagaga sara, nasaba magi engka atitta tuli mappasikula ri Puang Allahu Ta'ala, mamuari atitta mapaccing nawedding to tembus okko nurullah, cahayana Puang Allahu Ta'ala. Nasaba insya Allah, Pak, ye narampe itu ulama pattasuputa, panritata pattasupue, ye idi to megai dosana, iya, pamegai sikkirita, bahkan makkeda Imam Al-Ghazali, gempurlah dosa-dosamu itu dengan berzikir atau beristighfar. Narekko engkani tuli massikkiri pappada iyatu sempurung lampue, mabolong iyaro sempurung lampue, narekko meloi matakka lampue cayyana, engka tu pemeng lullu-lullu iyaro sempurung mabolongnge. Betul? Purani lullu-lullu matu, maccayyani tu. Nih. Makkumuto iya atie, Pak. Maega bintik-bintik hitam sehingga terhalangi itu cayyana Puang Allahu Ta'ala. Maka engkani tu pamegai appasikuata lao ri Puang Allahu Ta'ala, pamegai sikkirita, pamegai paringeratta ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba mamuare iyaro tabbukka cayyana atitta nasiruntu cayyana Puang Allahu Ta'ala. Bahkan okko pattasopue maladde pa narampe, tapi kada de yulle cape. Engka itu pattasopue narampe makkeda, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Niga jeppui alena, najeppui toni tu Puang Allahu Ta'ala. Niga jeppui Puang Allahu Ta'ala, najeppui toni tu alena. Iya, iyatu kuncinna apa? Aga? Ipamegai sikkirita paringeratta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Di, apalagi idi rupa tauwe, iya, okko biasaki tu massempajang, nasaba narampei Puang Allahu Ta'ala, "Aqimis salata li dzikri," dirikanlah salat untuk mengingatku. Iye mettopa tu natennang atitta, Pak, Bu, di, narekko engkaki pura pigau yasengnge sempajang. Ibu-ibu, ibu, narekko biasaki majjamaki ko bolae, nappa tamani wettu sempajangnge, na depa napura jama-jamatta, kira-kira masennagga atitta yarega masara ninnawa atitta? Na depa tapura massempajangngi. Masaraga atitta yarega magata kira-kira? Biasa masara di? Masara pa di? Biasa masara atitta, we, engka upa galungnge de'pa pura massempajang. We, engka upa upigau e na de'pa pura massempajang. Biasa loki perjalanan lo Juppandang. Ih, de'pa pura massempajang, leppaki jolo tu sappa masiji e massempajang. Nasaba ketika belum salat, orang yang terbiasa salat, engkani tuli mannawa-nawa atinna, Pak. Tapi ketika kita sudah salat, iyaro batitta terpenuhi sedding. Terpenuhi, engka mettu kepuasanna batitta, Pak. Nasaba magi? Engka atitta tuli mappasikua, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dirikanlah salat untuk mengingatku." Salah satunya itu untuk mengingat Allah adalah salat, melaksanakan salat lima waktu. Untuk itu, Pak, Bu, narekko manyamekki ninnawaki, insya Allah, iyaro inretta, apalagi ku pura memenni waja, yallupai manenni tu. Iya. Insya Allah, Pak, pamega bawanni sikkirita. Apalagi ye yasengnge jasmani, ye lanro aleta, Pak, Bu, narekko maluasangngi, parellu tu isuplei sibawa makanang. Parelluki tu manre narekko maluasakki, betul? Makkumuto ye batitta. Di, makkumuto ye batitta, Pak, Bu, narekko maluasangngi, tania tu anre, tapi parellu ipamegai sikkirita, mega tau engka sarana, maega tau masara ninnawa, maega tau cedde-cedde, mega persoalanna, pamegai sikkirita, pamegai appasikuata lao ri Puang Allahu Ta'ala, insya Allah mudah-mudahan Allah bukakan jalan. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita. Mudah-mudahan segala urusan kita ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Pak, Bu, pamegai sikkirita, amo kinroki monro, pamegai to sikkirita, enta okkoki onro maroa-roae, tuli ipotoi massikkiri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyatu idi rupa tauwe, Pak, abbiasangetta bawang. Di, abbiasangetta bawang, okko wettutta tu abbiasangetta tuli paui kalimat la ilaha illallah, massikkiriki dengan kalimat la ilaha illallah, insya Allah mamuare paccappureng atuo-tuongetta ibaca toi kalimat la ilaha illallah. Nasaba narampe tu Nabitta, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Siapa yang akhir hayatnya dia ucapkan kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, ipattamai okko suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Biasa ka, Pak, Bu, mattaksia, urampe ye haddese'na Nabitta. Engka jamaah makkutana, "Ustaz, aga iyaro paggoncinna sarekkoammengngi matti ripaccappureng atuo-tuongekku, ulle to iyaro pigau'i iyarega baca kalimat la ilaha illallah?" Iya, sebelum saya jawab, upodangngi ajolo. Apa iya lagi de ujaming aleku makkeda ulegga baca ero. Tapi purai waggurui, Pak, ku pesantrengnge, napagguruki anre gurutta maneng, makkeda narekko meloko paccappuremmu baca la ilaha illallah, abiasangeng bawang. Abiasangeng, tapi ko carata tuli massikkiri pau iyaro kalimat la ilaha illallah. Okko mettaki, Pak, perumpamaan akkalebarakeng melo upodangngi. Akkalebarakenna narekko biasaki olahraga. Di, nappa metta de ta olahraga, nappa tamami ko lapangengnge. Biasaki tu aga sala oporo, biasaki aga sala tendang iyaro goloe. Tapi narekko terlatini maggolo, terlatini okko lapangengnge, Pak, amo lawan dari mana, amo pole setang pole kega, Pak. Nasaba iyatu narekko sakaratul mauki, maega tu pengaruhna. Iya, apalagi engka setang mulkae, engkani musappae. Iya. Sama itu ketika kita belum pernah latihan, iya, pasti lawan kita banyak, Pak. De yulle bentengi lawatta narekko maggoloki. Makkumutoro patu, Pak. Narekko tabbiasani latihan, latihan, pasti magampang mani yoporo. Pasti tepat sasaran wettutta mattendang, bisa gol dan lain sebagainya. Nasaba magi sudah terbiasa kita lakukan itu. Makkumutoi akkalebarakenna, Pak. Idi iya rupa tau narekko meloki appaccappureng atuo-tuongetta, meloki baca kalimat zikir la ilaha illallah, kalimat tauhid ini, maka abbiasangengngi lettu makkekkue. Apalagi, Pak, insya Allah najami tu Puang Allahu Ta'ala, tamaki okko surugana Puang Allahu Ta'ala. Bahkan idi e tuli massikkiri'e, mappasikuai atitta lao ri Puangnge, insya Allah masennang atitta, Pak. Tapi lebbi pasennangetta atitta narekko engka memeng na aga-aga waramparatta, engka memeng na pangkat dan jabatan yang kita miliki di dunia ini, tapi engka toi iyaro atitta mappasikua massikkiri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah mamuarei ye wettue, Pak, mudah-mudahan kita semua senantiasa mempergunakan waktu kita untuk senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak melihat situasi dan kondisi apapun, tuli engkaki massikkiri, pattemmu-temmu yokko atitta, sarekkuammengngi matennaki, insya Allah. Jadi, Bapak Ibu, nasaba engka onnae panitia makkeda ada tanya jawab, maka masih ada waktu kita ini sekitar 7 menit mungkin. Iya, mari, engkaga Bapak Ibu melo makkutana, saya berikan waktu mungkin engkaga salah siddi tomatoaku yarega sulessurekku melo makkutana, kita buka dulu sesi tanya jawab sebelum kita tutup tausiah atau ceramah kita pada malam hari ini. Ye, ye, tabe, ye, silakan, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nasaba onnaro tasa makkedae iyaro sempajangnge pabbucinna suruga. Artinya amal yang pertama dihisab. Tentu sangat perlu. Jadi yang saya mau tanya ke Ustaz, seumpama akil balig atau nawajib sempajang tauwe umur 15 tahun, seumpama. Dan saya sekarang berumur 35 tahun, nah iya waktu yang apa massempajang kira-kira umur 25 tahun. Jadi selama itu engka 10 tahun de' massempajang. Apakah itu yang 10 tahun itu, Pak Ustaz, weddingga disellei, masselle kata sempajangngero selama 10 tahun, atau ada amalan atau zikir dan sedekah bisa menggantikan dosa-dosanya yang 10 tahun itu? Itu yang pertama, Ustaz. Yang kedua, terakhir, kegaro sikkiri paling utama, artinya lebih utama. Terus, kega masalah malebbi, Ustaz, istighfar ega atau salawat ega? Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malise-lise pakkutanana, langsung bane jolo jawab di. Apa wallu pegang mai matu. Iya. Jadi, alhamdulillah, makessing pakkutanata. Riero wettukku naseng biasa ballega, yarega mencapai sudah wajib untuk melaksanakan salat, tapi iyaro wettutta biasa makkallolo maka kuttu massempajang. Tapi alhamdulillah, utobakenni makkekkue, Ustaz. Kira-kira magani iyaro 10 tau biasa de wassempajang. Iya, itu pakkutanana. Kira-kira wedding ga ro usellei atau engkaga amalan khusus wedding natutuki iyaro sempajangnge? Ya, jawabannya ada dua. Yang pertama itu, Pak, Bu, engka dalam seddie riwaya, narekko idi rupa tauwe makurang sempajang wajitta, pamegai sempajang sunnata, sarekkuamma iyaro yang bolong-bolong weddingngi natempele iyaro wajitta pole sempajang sunnata. Ya, itu jawaban yang pertama. Jadi, pamegai, Pak, sempajang sunnata, bare sarekkuamma iyaro sempajang sunnata wedding natutu sempajang wajitta iyaro purae engkae itinggalkan. Ya, itu jawaban pertama. Yang kedua, dalam empat mazhab itu, Pak, Bu, sepakat bahwasanya salat itu sebenarnya wedding iqada. Iyaro sempajangnge wedding isellei. Taniami puasae bisa diqada. Itu salat juga bisa diqada. Bahkan biasa mutu yengkalinga ceramana Ustaz Abdul Somad. Bahkan ada itu tanya jawab seputar apa itu, 99 masalah apa dan lain sebagainya. Iya. Iyaro sempajangnge wedding iqada, Pak, Bu. Bisa sekali. Tata caranya seperti ini. Iyaro idi puraki biasa wettutta kallolo 10 taung de' nengka tapigau yasengnge sempajang. Maka ri wettutta sadar toba na ri Puang Allahu Ta'ala, maka qada iyaro sempajatta dengan cara seperti ini. Narekko massempajang mangaribiki onna. Di, massempajang mangaribiki onna tellu rakang, issengngi aleta makkeda, "We, iyaro biasa wettuku kallolo, mega sempajang mangaribi utinggalkan." Maka setelah itu, Pak, wedding muto puraki massempajang sunnah, nappa yala simmenreki tellu rakang, tapi niatna berbeda. De'na tu namakkeda, "Usalli farda salatil maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati atau makmuman lillahi ta'ala." De'na tamakkeda makmuman atau de' tona namakkeda mustaqbilal apa, adaan lillahi ta'ala. Tapi iyaro adaan igantiwi mancaji qadaan. Usalli farda salatil maghribi salasa rakaatin, ya, fardan lillahi ta'ala. Ya, qadaan lillahi ta'ala. Tasellei iyaro. Atau mabbasa ogini, wakkatta massempajang mangaribi tellu rakang karena Allah Ta'ala, ukadai sempajakku iyaro purae utattangi, Puang. Allahu Akbar. Itu, Pak. Jadi ganti adaan menjadi qadaan. Iya. Ya, lanjut di. Jadi tagantiwi mancaji qadaan lillahi ta'ala. Iya. Narekko wettunna massempajang isa kisi, iya, menre kisi massempajang isa pemeng. Iya, batarra makkumutoi, sama ji dengan salat biasanya. Ya, sama ji dengan salat biasa. Salat isa ki nanti, Pak, mau ki ambil dua rakaat, salat sunnah dulu, baru menre ki sitettong, sellei sempajatta. We, Puang, wakkatta massempajang isa, usellei iyaro sempajakku, Puang, iyaro pura labe'e, qada apa, qadaan lillahi ta'ala. Uganti nasaba karena iko, Puang. Ya, silakan itu, Pak. Dengan apa ini? Dengan rakaat dan prakteknya sama dengan salat biasanya. Ya, iya pun, Pak, welekki sarang narekko subui, narekko subui. Aja laloki, oh, kopi bolata matu massempajang qada. Iya, nasaba magi jangan sampai engka matu tau mabaru de' napahangi, makkeda, "We, pahang aga si? Iyana pura massempajang subuh, massempajang he monrinna subuh, padahal de' nagaga sempajang monrinna subuh e." Iya. Padahal de' tapahang, de'pa nalettu di paddissengeng. Tapa iyaro mega tauwe makkekkoe, Pak, de'pa nalettu alena koro paddissengnge, nasalakanni tauwe. Iya. Bahkan itu massempajakki, massempajang sunnaki, salat fajar, de' tasempa. Terlambakki misalkan, Pak. Biasa to tauwe tu napigaui setelah salat subuh. Nasaba terlambat untuk mendapatkan salat fajarnya, salat sunnah fajar. De' tu namarigaga itu. Ya, engka maneng dallele'na. Ya, apa idi de' irissengi pahangi, akhirnya isalakanni tauwe. Woi, salako. De' gaga tu sempajang monrinna subuh, betul. Tapi ketika kita mau mengqada, tidak ada masalah, Pak. Jadi, likopi bolata matu, tettoki si massempajang dua rakaat dengan niat untuk mengqada salat. Bisa itu, Pak. Lakukan sampai 10 tahun atau kapan kita okko madeceng ni taseddi makkeda, leppe'ni ero, selesai. Kita kembali yang normalnya. Ya, ketika sholat asar juga begitu. Nasaba de' to gaga sempajang munrinna asarae. Ya, lisuki bolata. Ya, silakan. Tapi kalau di sini saya sudah sampaikan, nulle taissenni makkeda, oh, iya Pak biasa makkeda, manengka massempajang sunnah iyaro? Kada kayak de', jangan sampai dia mengqada sholatnya. Tidak ada masalah, Pak. Empat imam mazhab itu, termasuk Imam Syafi'i sendiri itu membolehkan itu untuk mengqada sholat. Silakan diqada sholat, Pak. Tidak ada masalah, Pak. Iya. Untuk supaya tertutupi itu, Pak. Saya sampai saat ini juga, Pak, kadang mengqada sholat saya, nasaba wettukku biasa tu kallolo, mega muto yasengnge sempajang itattangi. Iya. Saya biasa qada juga sholat saya, bahkan, Pak, engka lalo kasi sulessurekku wettukku pole ka Sidrap, meloka melliangi motoro anureku, leppaka ku masiji'e, pas yero ku masiji'e massempajang apa, mabbanni. Nappa banni, nappaki sadar, nappaki talinge. Dua ka iye pasibawa, nappa makkeda, "Astagfirullah, de'pa naseng tama sempajang assara." Yero sibawaku, Pak, lettu ku masiji'e majjenne masiga. Purana majjenne, tama ku masiji'e mapperri-perri. Padahal mabbanni tau ero. Pas tama tona melo tambua takabbirena, maka eloko massempajang aga? Naseloka massempajang assara. Sadarku. Iye massempajang assara natamani wettu mangaribie. Nasewallupai je onna. De' natama sempajang, iko lagi de' massempajang assara onna, nasiba moki. Kaka betul. Orang yang lupa itu dimaafkan, tapi dengan syarat upodakki, lebih baik kita qada. Okkopaki matu, baja mudah-mudahan tu malampe sungetta baja, massempajang assaraki, tettoki pemeng, mala toi empat rakang diniatkan untuk qada, mengganti sholat kita yang sudah kita tinggalkan. Oh, engka ga pale yasengngi qada sempajangnge, maka engka. Iya, silahkan diqada, Pak. Empat imam mazhab itu, boleh kita buka-buka itu, Pak. Iya, bisa kita mengqada sholat, tidak ada masalah. Ya. Nah, yang selanjutnya, pertanyaan yang kedua, pole sulessureng malebbiku. Makkeda, zikir yang mana yang paling afdal? Sikkiri kegairo paling makessing? Ya, narekko meloki merujuk kepada hadisna Nabitta, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Ya, zikir yang paling utama, ya, adalah kalimat la ilaha illallah. Ya. Tapi, Pak, napagguruka guruku, ya, nasaba alhamdulillah. Iya, biasa mutoka magguru pa anu makkoe. Iya, makkedaka kegairo sikkiri paling makessingngi. Iyaro bang napodangnga kegai menurutmu paling masennang atimmu. Narekko amotu Allah, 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 tapi narekko iyaro mattemmu ri atimmu paling makessing musedding, iyanatu tuli muamalkan. Iya, Pak. Jadi tidak ada ji, Pak, makkeda harus la ilaha illallah. Tidak ji. Tapi narekko meloki iyaro pai karena itu utama, tidak apa-apa juga. Tapi narekko engka amalanta khusus melo nikmani ro, amo tu makkedami Allah, Allah. Engka lalo, Pak, seddi kesai. Ya, dengan istiqomahnya setiap melangkahkan kaki Allah. Amo kege jokka, Pak, nangkat kaki kiri selalu Allah, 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 Allah. Selalu istiqamah, mappulo taung, Pak, tuo ri lebo'na ye lino, selalu istiqamah Allah, Allah, dia diangkat sebagai aulia Allah, yakkai mancaji wallinna Puang Allah Ta'ala. Ini coba, Pak, bayangkan ni garero. Iya, jadi idi Bapak kegai masennang atitta. Amo tu makkedaki Allah, Allah. Narekko iyaro makessing, pasikuana atitta, iyena tu tapau. Amo tu mabbismillah mi narekko bismillah, bismillah. Narekko iyaro pasennangi atitta, silahkan baca. Ya, di? Ya, apakah bagaimana tadi itu? Apakah istighfar atau salawat? Boleh semua, Pak. Nasaba narekko amalan kalimat thayyib makessing maneng. Meloki ga misalkan massalawat, silakan, Pak, ndak ada masalah juga. Apalagi salawat itu memang, ya, sudah dianjurkan oleh Allah, bahkan diparentangki. Nah, ya, apa Puang Allahu Ta'ala sibawa malaikatna lagi massalawat, Pak Budi? Ya, lebih paidi ya umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus bagaimana istighfar? Silakan. Yang banyak dosanya kita ini merasa masih banyak dosa, ya perbanyak istighfar. Nasaba narampe onna urampengekki adanna Imam Al-Ghazali, gempurlah dosa-dosamu dengan memperbanyak istighfar. Ko puraki beristighfar massalawa, ya tapauni iyaro sikkirita menurutta andalan menurut saya. Makkeda, "Oh ya sikkiriku Ustaz, Allah, Allah." Atau makkedaki iyaro pattareka, "Huwa, huwa apa," dan lain sebagainya. Ya idi mani nonroi. Kega masennang atitta, Pak, iyenaro tuli tapau. Ya, Pak, nasaba gurukku podan toka makkeda, "Kegae je tu makessing, Pak, iyaro sikkire bare weddingngi tembus." Ya langsung metto upotau makkeda weddikki tembus. Nasaba iyaro memang, Pak, kalau kajian-kajian tasawuf, matanre, Pak. Ye idi lagi tarekata, syariata lagi kadang opa de'pa namakessing. Di aja na jolo apa, tasappa tareka, makkeda, "Amo tu maga ya tudang-tudang ma, lettu tona ko Puang Allah Ta'ala, de wassempajang, ya tu tareka salam ya tu pa." De, narekko engka tareka de namassempajang aja taccioki. Nabitta lagi to rijami ri surugana Puang Allahu Ta'ala. Ya, massempajang moi pa, bengkak kakinya Nabi tetap salat. De, lebih baik ini, apa, engka to tu pattareka, Pak, Bu, narampengaki makkeda, aja massempajang narekko de missengi tudangenna sempajangnge. Aja massempajang narekko de missengi iga imanna imangnge. Maega makkoro, Pak. Pakkutanana menyesatkan memang. Aja massempajang narekko de missengi iyaro mulettukeng. Niga massompa, niga isompa. Aja mbo massempajang ko de missengi itu. Kalau saya, Pak, ada ungkapan ini. Lebih baik kita sholat pikiran ke mana-mana daripada ke mana-mana kita tidak sholat. Betul? Iya, Pak. Iyaro idi makkunraie makkeda, "We Ustaz, de ulle massempajang, de uhusu." Massempajang adanna, "We, wangngerang mana jama-jamakku. We, engka baleku laleng kulkas, de papuru batte kasi." Allahu Akbar. We, magani ku batte maturu na, ai, de galo si gaga na seppejje. Iya maneng nangngerang. Lebih baik pikiran ke mana-mana waktu salat daripada ke mana-mana ki tidak salat, Ibu, Pak. Betul? Iya, makkoro, Pak, Bu, di. Mungkin jawabannya seperti itu, Pak. Insya Allah mamuarei mancaji pattamba paddisseng lo ri idi maneng. Mamuarei napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala. Iya, selanjutnya, iya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, yang melo pakkutanang Ustaz ya, pada iya, yang maksudnya pada macam mana terus sempajang, iya, macam mana sujud. Tapi angkana sanggalang ita, makkeda pakanjaki sujud yolo, batannami nappa sujud kene. Jadi aro lepas, misal, mamega tu ita, tapi sebenarnya. Di antara dua sujud juga. Angka tu pada bau di dalam baca kene sidawa, ya, ro, kadang-kadang ega ro, lebih makanya, berpalat bacana, atau sisa dibaca. Makanya saya ro, suara dan dalam sekali. Posisi ini kuasa kita lu, posisi kira lebih banyak. Nah, malahnya, sebenarnya. Nah, saya kira terima kasih. Oke, baik, terima kasih. Kanja to pakkutana, Bapak. Ya, masalah sempajang to. Ya, pekko gero misalkan massempajangngi, ibaca wekka siseng misalkan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sibawa iwekka tellu ibaca. Sebenarnya semuanya sah, Pak. Wekka siseng, wekka dua, wekka tellu ibaca, sah semua salatnya. Di. Cuman makkedaki kegae malebbi, ya, tentu ko mega ibaca, mega tutu appalanna. Jadi wekka tellu tabaca, tuma'ninata makessing, iya tu makessing pi, Pak. Iya, di. Ya, makessing tuma'ninata, makessing tu. Ya, nasengnge sempajangnge, Pak, harus memang ada syaratnya itu bagaimana tuma'nina, ada ketenangan. Iya. Di, tenang, tidak terburu-buru. Iya, apalagi ko wedding ibaca subhana rabbil a'la wa bihamdi wekka tellu, subhanallah. Pade maega ipigau tu, maega to tu asselena. Di, narekko cedde mi tapigau, tabaca, cedde to mi tu asselena. Nah, yang kedua, Pak, Bu, iyaro yasengnge sempajang sebenarna engka tingkatanna. Engka tingkatan sebatas menggugurkan kewajiban. Di, maega idi tu sellengnge. Hanya sebatas menggugurkan kewajiban. Ya. Puraki massempajang, ya selesai, selesai. Nasaba hanya sebatas menggugurkan kewajiban. Ya. Engka to tau, Pak, narapini dia salat karena dia ambil salat itu sebagai kebutuhan. Ya. Nabutuhkan metoni ero sempajangnge. Pada muto idi, Pak, narekko maluasangngi, butuhki tu manre, butuhkan metto yasengnge makanan. Kegaki lao-lao, degaga anre-anre je. Makkumuto idi, Pak. Narekko engka tau, rupa tau, weddinni napancaji ero sempajangnge sebagai kebutuhan, yakinga makkeda, amo kenroi melo lao, tuli elo to massempajang. Massempajang sunna togiga, apaga, pasti. Nasaba magi, engkani napancaji kebutuhanna iyaro yasengnge sempajang. Iya, Pak. Tapi engka to paling matanre, Pak. Paling matanre pi. Engka to tau napancaji iyaro sempajangnge sebagai kenikmatan, sebagai pappenyameng. Iyapa namanyameng narekko massempajang sebagai kenikmatan. Jara-jara mole-mole die. Apa megangngi wita idi makkekkuwe sebatas menggugurkan kewajiban. Bahkan, Pak, makkeda anre gurutta, narekko meloko mite to sellengnge, ite wettunna malleppe. Bocco tu masijita kapang koe ko malleppe tauwe. Betul. De nale masijita di, Pu Imang? De nale Pu Imang di? Coba. Tapi makkeda anre gurutta, narekko meloko mite to mateppe'e, ite ri wettunna berejama subue. Biasa tu KDI mi ko subui. Iya, apa, Bu, KDI? Katte doja imang. Iya, iye mani ro monro. Iya, katte doja imang, KDI tongeng mani. Jadi, tentu kita sebagai ini umat manusia kalau mau merasakan, ya, patanre tingkatan sempajatta. Iya lagi, Pak, kadang hanya sebatas menggugurkan kewajiban. Wih, de'pa pura massempajang. Selesai massempajang, amang, manyameng. Tapi engka metto tau, Pak, nala kebutuhan metto ni ero isengnge sempajang. Pokoknya, iyapa na anu nasedding narekko pura massempajang. Engka metto nala kenikmatan, iyapa ero pappenyamengngi narasakai narekko massempajangngi. Iya tingkatan wali na iye, Pak. Tingkatan wali. Mamuare yulle iye pada idi tingkatan wali, iye sampai ke pada tingkat kita ambil salat sebagai kenikmatan untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro, Pak, di, jadi idi banonro itu. Sebenarnya aja tamakkeda magaro na pale, malebbi'na makkue, makkue dan lain sebagainya. Ya, sebenarnya juga itu sujud dan lain sebagainya. Yang penting ada tumakninanya. Ya, tumakninana, ketenangan. Ya, mau misalkan ada itu, Ustaz, sujud terakhir misalkan, metta-mettaki sujud, sebenarnya pada-pada moi, Pak. Ye, mettaki sujud sibawa de, yang penting tabacani iyaro na subhana rabbiyal a'la wa bihamdi atau subhana rabbiyal azim, idi mani. Ye, tidak ada masalah itu, Pak. Mau sujud terakhir karena mau ada doa di situ, ndak ada masalah juga, ndak usah dipersoalkan. Jadi, yang dipersoalkan itu ketika orang tidak mau salat dan banyak komentarnya, "Weh, Bang, kenapa kau begini salat? Kenapa begini, begini?" Nama paling dia massempajang. Ya, salah rupa. Ya, tidak usah kita perdebatkan hal seperti itu. Oke, baik, engka upa ga? Pole makkunrai e? Pole makkunrai de paga, iye. Engka ro ibu e, alhamdulillah. Iye, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan oleh Ustaz. Iya pertanyaan Ustaz, laona asalnya iman, tappa. Nah, iyaro iman Ustaz, biasa nabi sini penceramah, tadi ada asalnya tappa, pekerjaannya keluar masuk. Artinya bersifat rohani, kadang masuk, kadang keluar. Yang utama di tappae, berarti kita enggan melaksanakan perintah, kita tidak mau melanggar perintah Allah. Tapi khusus biasanya tappa tidak segan-segan melanggar perintah Allah. Yang menjadi pertanyaan Ustaz, agaro ipogau, apa yang diamalkan sehingga yang biasanya tappa limong lalang aja na pogau larangan Allah. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, malise pakkutanana ibu iye. Subhanallah. Iya. Memang, Bu, yasengnge tappa massu mattama di, nasonna ibu e ko massu i, we, degaga. Hallala hallulu, ilulu maneng. Iye. Ya, tapi ko tama moi tappa e, wail, subhanallah. Ya, memang ini kalau tingkatan sahabatta lagi, itu teppe'na naik turun. Naik turun. Di, ko idi tosi, iyo ko idi tosi, messu mattamai. Jadi beda memang, Pak, di. Sahabat e lagi masih naik turun. Yapo idi rupa tauwe, umma'na Nabitta, keluar masuk memang. Iya, sehingga pertanyaannya ibu, aga rupa guncinna naweddingngi tuli matappa tauwe, monro teppe'e. Kuncinna, Pak, Bu, seddimi kuncinna. Mannennungekki. Istiqamaki. Iya, iyanaro bahaya, Pak. Andaikan pakkutanata, Bu, makkeda pekkoga carana mannennungeng. Wah, iyanaro dibule jawab, kada pekko carana mannennungeng. Ya, tapi kalau meloki manu teppe'ta, pannennungi. Ya, istiqamah. Istiqamah. Yasengnge istiqamah, mannennungekki. Amo tu anu cedde'mi, Bu, tabe, amo tu anu cedde'mi pigau, narekko mannennungengngi, lebbi makessingngi daripada maega tapi mappulo taung pi nappa sipigau. Contoh, massumbaki 10 juta, tapi 10 topa taung matu nappaki simassumbang. Kegai makessing, 1000 rupiah, 2000 rupiah, tapi mannennungeng setiap hari, lebbi pakessinna ero pa. Pada mutu iyaro na sikkirie, aja na wettutta wenni Juma, subhanallah. Atau misalkan ada waktu tertentu kita berzikir, ipau manenni sikkirie, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pokoknya semua. Tapi nalapi matu uleng nappa simassikkiri. Lebbi pa amotu iyaro na makkedaka Allah, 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 amo kalimat Allah mi bawang, tapi mannennungeng lalenna siesso siwennie, de nengka de tamassikkiri, itu lebih bagus, Pak. Insya Allah monro teppe'ta. Monro teppe'ta, Pak. Monro teppe'e, Bu. Ya, insya Allah. Yang penting mannennungekki. Iyaro teppe'e memang ini supaya de namassu, ya, kuncinya istiqamah. Pannennung iyaro. Ya, iyami ro carana, pakkegi carana ipannennung. Ya, idi bannonre rupa tauwe, nasaba innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. De narubai nasibna seddie rupa tau, sangadinna rupa tauwe riale wedding rubai nasibna. Makkemuto idi ye, dega mulle rubai teppe'na rupa tauwe, sangadinna idi bawang, Pak, Bu. Amo engka malaikat Jibril turung yakko lebo'na linoe, nasihatiki, aja kasi muminung-minung, aja tuli malo mabboto, aja makkoe-makkoe dan lain sebagainya. Narekko tania idi nonroi, Pak, Bu, de nulle toi makessing agagae, de tu nulle makessing teppe'ta. Jadi idi bawang, Ibu, nonroi agagae, narekko meloki tuli mannennungeng atitta, idi bawang nonroi. Di? Jadi, Ibu, kuncinya itu saja, pannennungi. Narekko mannennungi massempajang berejama, insya Allah, pastilah kita akan terbiasa dan akan pasti selalu usaha untuk mabberejama nangka to iyaro teppe. Nasaba yasengnge teppe, Pak, Bu, bukan hanya secara lisan kita ucapkan. Di, de bau tipiga iteppui ri laleng lappa lilata. Ya, tapi wa amalu bil arkan ini yang paling penting adalah dilakukan atau dibuktikan secara perbuatan. Yena he masussa pa. Ya, jadi buktikan iyaro teppe'ta lao ri Puang Allahu Ta'ala dengan amalan perbuatan. Selama Ibu de to tammessu pole agama sellengnge, berarti masih mateppe'ki lao ri Puangnge. Di? Nah, selama selleng moki, alhamdulillah, tu engka pa, Bu, tuli irampe. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." We Puang, aja laloka, aja lalo mupamateka. Apa, we Puang, pamate laloka, aja lalo mupamateka narekko tidak dalam keadaan Islam. Jangan kau matikan saya kalau tidak dalam keadaan Islam. Artinya, mateppe kalau tette ro iko, Puang. Nasaba mega tau, Pak, ketika sakaratul maut, subhanallah. Iya, di saat kita lihat, maraji massempajang, malere teppe'na pas akhir-akhir sakaratul maut. Ya, makanya itu, Pak, Bu, ya, kita semua ini, ya, doakan atau pabbiasai aleta. Ya, sarekkuamme tuli ilappa lilata aro ipattemmu ri atitta kalimat la ilaha illallah. Sarekkuamme iyaro monri teppe'ta, Ibu, di. Ya, pamegai toi sikkirita, insyaallah. Ya, pamegai amala-amalata, yang penting mannennungeng, Ibu, di. Aja na namega tapi de na mannennungeng, itu lebih dicintai oleh Allah. Ya, lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, engka hadisna, Pak, makkeda iyaro tongkae mappigau terus-menerus amalan kebaikan amo cedde, tapi okko mannennungengngi, insya Allah makessipi daripada maega tapi mappettu-pettu. Iya, tapi mappettu-pettu. Bahkan makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Tau engkae puaui makkeda, "Puakku Puang Allahu Ta'ala." Ya, summa istaqamu, nappa napannennungeng iyaro makkeda, "De'gaga puakku sangadinna Puang Allahu Ta'ala." Jadi, iyaro bawang, Pak, Bu. Makkeda, "De'ga puakku sangadinna Puang Allahu Ta'ala." Kita istiqamahkan itu. Ya, ketika kita mau meninggal dunia, turun malaikat, tatanazzalu alaihimul malaikah. Engka malaikat turun, Pak. Makkeda aga naseng malaikat, "Alla takhafu, aja mitau. Wala tahzanu, jangan engkau bersedih. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Nekia caddio-riono, nasaba engkani suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jadi tongkai mannennungeng amala-amalana, tongkai istiqamah, Pak Bu, insya Allah, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, dia akan mendapatkan surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare idi maneng, de' tona malere teppe'ta. Iyaro bawang, Ibu. Yang penting purani tapau makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka engkani pannennungengngi iyaro, insya Allah de'na namalere teppe'ta. Mudah-mudahan iyaro yasengnge messu mattama'na onna makkeda, "Puraka maraji massempajang, de' si idi bawang nonroi iyatu, Pak Bu, di." Iya, munulle makkoniro, Bu, di. Iya. De'pa wita napuas ibu e. Iya, tapi ya, karena wettu membatasi kita, Pak, iya, meloni tette 8 pale. Masya Allah, kurang 5 menit na tette 8. Iya, de'pa tamassempajang Isya, de' topa tapura manre wenni kapang tu. Iya. Iya, jadi insya Allah, idi panitia bawang nonroi, engka upa wita makkutana. Ko panitia makkeda itu tu ni, saya tidak ada masalah, Pak. Wettu di, panitia bawang nonroi. Yapo, yapa, de'na marigaga. Mabela poleku Pare-Pare memang, Pak, tapi kalau meloki telle wettu, ndak ada masalah. Kasih kesempatan. Iya, tapi monrinna, Bu, madampa-dampa, de'na gawe digele kesempatan di nasaba wettu. Oh iya, de'na, iya, silakan, Pak. Persingkat saja, Pak, di, persingkat. Aja tamarema, Pak, di. Biasa kemarin kali pura, tadi mah, ceramah Ustaz, makkeda ko purani naseng istiqamah, de' nawedding maccarita keliru tau. Pada saat sudah istiqamah, apa, muncul keliru. Pertanyaan saya, Ustaz, magani ro kira-kira ko purani takabbere, magi nangka moko maccurita monri. Iya, iya, iya. Iya, Pak, tabe. Iya, jadi sebenarnya, iya, makanja to pakkutanata. Ero sebenarnya makkeda, amo tu mabbicara linoi, sebelum iqamah lebbi de'na marigaga daripada pas onnae makkeda takabbere massempajang tenna maccarita opa, itu lebih parah amo urusan akhirat nabicara, Pak. Nasaba wettu massempajang ina mabbicara. Iya. Dan ini memang, Pak, kita dianjurkan itu setelah azan, iya. Nasaba meloni mangolo ri Puangnge, makana tisuroki massempajang sunnah. Iya? Manengka isuroki massempajang sunnah itu sebagai persiapan untuk mendekatkan diri kepada Allah, supaya lebih khusyukki narekko massempajang wajib ni. Iyaro sebenarna sempajang sunnae itu pemanasan. Setelah sholat sunnah, perbanyak zikir. Itu yang dimaksud oleh ustadz yang kita dengar itu. Pamegai sikirita, aja na maccarita, de' na makkeda cerita lino. Aga yagi, yang penting aja maccarita, apa nasaba melo ni berangkat tauwe. Melo ni mangolo ri Puang Allah Ta'ala, manengka engka upa ko maccarita. Iya, apalagi ko takabbereng tauwe, Allahu Akbar. Missaga iyaro ustaz, manengka aja magaretta ladde iyaro ustaz. Iya, padahal takabbereng ni Pu Imang. Iya. Persoalan itu, Pak, tidak ada masalah kalau misalkan jauh sebelumnya ini, tidak ada masalah. Yang penting itu tadi, kenapa kita ini dilarang banyak cerita, mega mabbicara, nasaba melo ni berangkat, tapi melo ni mangolo ri Puatta. Pakessingi ni sikirita. Makanya ini, tabe. Makanya ini, Pak. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah idi ko masigi de tania tu. Yero anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Abdurrahim Arsyad, tomatoakku sekaligus pimpinan pondok saya, Pak. Biasa wengkalinga kajianna makkeda, ye idi ye, maega naseng masiji, alena mobbiki naseng massempajang, alena to salaiki. Aga bettuanna iyaro? Pura mabbang mangaribi, langsungmi Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, qamat. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Padahal baru-baru ki kasi nobbi, Muhammad nasalaiki ha. Ya, tapi ye idi alhamdulillah, engka monna sekitar 5 menne. Iya, persiapan. Nah, ketika sudah azan, itulah kita sholat sunnah untuk engkaki pemanasang. Sarekkuammengngi iyaro annawa-nawata, mannawa-nawa memenni wettutta massempajang sunnah, sarekkuammengngi pas massempajang wajiki lennye manenni iyaro anu inawa-nawae. Makkoro, Pak, di? Ya, jadi intinya setelah azan, ajaki nengka maega mabbicara. Nasaba amo tania persoalan lino sebenarnya, Pak. Amo persoalan agama dan lain sebagainya. Nasaba iyaro wettue antara salat dan iqamah itu, ya, engkani pakessingi aleta, paringeratta lao ri Puang, nasaba meloni berangkat mangolo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi makkoro kapang, Pak Budi. Jadi intinya, Pak Bu, sebenarnya nulle kapang idi nalang apa pesan makkeda aja mbo maccarita narekko purani tauwe mabbang, apalagi ko takabbere nappaki si maccarita. Ah, sebenarnya iya tu intinna. Baik, terima kasih. Mudah-mudahan pabbarakkai Puang Allahu Ta'ala. Maddampeng maraja, Pak Bu, narekko engka tassalakku, engka ada-adakku makurang sopan, yarega makurang berkenan di atitta. Nasaba yasengnge rupa tau al insanu mahallul khatai wa nisyan, ya idi rupa tau onronna tassalae, sarekkuammengngi engka tassalakku siaddampeng-dampengekki maraja. Akhirul kalam, minallahil musta'an wa alaihi tiklan, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.